Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o Tala Fou Mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whaalongolongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Whatalo wharu tātou o tino, tātou mafu tele nei a sa fau, i ausi mai alau whaafonga. I le luas fulu tau sanga o a vea i ma whaamasino o le whaamasino ngā Samoa, ma le a vea i foi o le fionga le whaamasino sini o le whaamasino ngā siri o le tātou o tino. Ma urua i tangata Pasifika o whiriwhiria o se sui, i le komiti whaavao malo mo ai a te tau a whanau. O le ua whailo lau tele mai le iei o se whaaloalo mawalunga. O le aamana i ai e le Universite o Canterbury, New Zealand, lea tamali i o le tātou o tino. Wa whailo e le Universite, o le astofi a sau o le a whae e atuai le whailonga formai o le tūla whono. Po le Honorary Doctorate Doctors of Law, i le fionga i a vui Clarence Nelson. Wa whailo e le fionga i le whaamsino sini e se pepa o whaasaralonga. E whaate ia o ia i le longo antu e le Universite o le whaaloalo. Ma sale ai sona manatu e tauane o ia i se finangalo o le Universite i se whailonga taua. Wa whaali ai fo ia vui, e le ngata o se matati alea i le tala whaasalopito o lona soifuanga whaamasino. Ai o se tala ave ma se whaaya ea taua mo le whaamsino ngā Samoa. O le tausanga ea whiu se lau fitu, na whaau ai o ia mai lea Universite o na whailonga whaaloia, ia mao se tasi o alo ma whanau o lea tunu, na maua avanoa i lea o ina i New Zealand mai lona televou, a o whenga iai maa onga. Le fionga ia vui Clarence Nelson, o le ulua i whaamasino wa se e le tūlanga whaamasino sinia, o le whaamasino ngā Samoa i le tausanga i luawhiru a tasi, ma uono se furufitu tausanga o lona soifua. O ia o se tasi o poutu o ngā luenga le whaamasino ngā mata upu tau soli tūla whono, whapea mata upu i le whaamasino ngā lautele po le civil court. O le vai o nei o lo tali malo ai le pāle mene o Tasemania po Tasmania i Australia. I le urua i malanga le fionga i le fonga fitalai o le pāle mene o le atunu u le sunga papali i li o lo i pola ta eu masipau. Whapea lana au malanga, o ni sui fai pule o le tātou fono a au fai tūla fono, mani o ofisa si ni o le ofisa o le fono. Wa wha ailoa i se pepa o wha asaralunga mai le ofisa o le fono a au fai tūla fono a Samoa, o se porkalame wha pāle mene, o lo a wai le fonga fitalai malana au malanga, i se porkalame na wha vaina i se whainga wha paanga ma le pāle mene o le malo Australia ma le Pasifika. Wa atoa le tausanga nei, le se furu lima tausanga o lea whainga paanga, ma o le awa i atu o le fonga o le fono manisi o whaipule o le alatu moli mawinai, tauwarumanga o le pāle mene o Tasemania i le teimi o whesili matali, ma whe lafo inga i mata ubu wha apitoa tau sui o su fono. He au fia le porkalame ni avanoa mo ni whaatalanoanga, ma whiutanga inga ma le pelestene o le maota mawalunga, ma le whafonga fitalai o le fono whaitu la fono i le vaenga o Australia. O le amaua fo i le avanoa, e wherua i aile fionga i le whafonga fitalai ma le au malanga i le Universite o Tasemania, i le pulenga o whaatufunganga taulo ia, e whaamautu ina ai whiutanga inga mo le whaawawina, o le mata upu tautu la fono, o whainga matawarumanga whaapale mene, mo le au whainga aluenga le ofisa o le whailautusi o le fono a au whaitu la fono. O le fionga i le whonga fitalai, le sunga i apapali i li o lo i pola te eu masipau o lo teita ia le whainga malanga, ma ua au fiai le fionga i le whaipule o ano a maanu mena tasi, le fionga ala i asa mo e whaawawao malanga i tūtongi a i se pulona mo nanu, ma le whaipule o nganga e maunga numena lua, le fionga i minstana o langa o mtanga aluenga o tina mtama tai, a tina e o fio anga maanga fiso tai, le tō whase ua muli whasi toma. O te lia le tālo sanga le lo ia lo fina wina le sua le fionga savale noa ma River Pfem Annandale, sa avea malo ia siri le malo. I se avanoa e toi tu uatu e te pena ai nisi mo ni mautu situsia, e tali ai i le finaunga le lo ia siri o iai nei, leo lo tau veina le tua le fionga le tamaita i pāle mia, o lo tua ia savale noa ma River i le soli tu la fono le whaai unga, na whaamutai lo na tofinga lo ia sili. O le isi dua vai aso o lumana inei e toi vala uaile mata upo e peo na whaatulanga mo le aso se furufitu a perila. E sili e leono se lau afe ta la o lo tangi ei le sa avea malo ia sili, e tutongi atu ono o le whaamutai na o lo na tofinga. Ai le talo sanga le sa avea ma pelestene o le whaamsinonga o whanua maswafa, le fionga fe pulea i atila ropati, o toi apidi ai le whaai unga le whaamsinonga sili na te ena aila na talo sanga,
mo le whai o se polo inga e whaaua wailo na tofinga, o leo wa taatia nei e wala au ilu mo le whaamsinonga o tālo sanga to iloilo, po le whaamsinonga apili le whaamsinonga mawalunga, leo wa whaamoe moe tau wao fia le masino yuni o le tausanga nei. Wa lata ina mai ale masina mua le whaasalanga se furu tolu masina, wa whaasala ai le whale pui se ali i tolu se furu iwa tausanga, ina wa whaamaonia lona ioi le soli tū la fono, o le whasi o ti tangata pa i valea. O le whaasalanga mawalunga o le morianga le neipe a whaamaonia o le solo atoa lea i le whale pui. Pe i tai ua whaalia le whaai unga o le morianga o tala i tau ni ue o sāti toa, ese mata upu whaapenei ma mafua anga, mai le o tanga tasi ai se whaai unga i se whaasalanga, pe ua ta oto fo i se ala fua i nisi morianga tau whasi o tangata pa i valea, ua mai ona sue hina e fua i aini whaasalanga mo tangata e whaamaonia, lo lātou solia o lea soli tū la fono. O lea na maliu le ngai o inga tala i tau, na amata mea ilo na wha o lima lea i lea ua molia, lea na wha lia leo na ia tu i le whatawhata, ai na tali iai lea na molia ilo na tu ina ma palasi iai ilunga o le auwarata, ma toe polili atu i se isi wha o ngā lima. O lea ua maliu ma lea ua molia, o ila ua uma mai sāti toa. E onga manu o lea na fia ma ua whanu le soifua, e le ngata ina to ulu nisi ona o loa po nifo, ai le matua whaina lo na au vae, whaapelo na ala fau na fufula, ma le laulau whaiva na whaamanua lia. E tele i tū le leo le ua whaasalaina na sila iai le whaamasinonga ila na whaai unga. O lona i o ina leo le morianga, ma le whai o le i fonga i le sao ma le ainga o le ua maliu. Ai na tōngi sala fo iai le nuu ma sa whaatino lea whaasalanga, e tu sai o tu manga nu o Samoa i te tonu o pūlenga whaale nuu. Whaapopo iei ma tau tinonga le lei mai lana whaife au ma le pule nuu na amatai le fua le whaasalanga i le whātau sanga, ai te ena le valu tau sanga na whina wina e lo ia li tua leo. O le au whainga atoa masina o le whātau sanga na amatai le fua ua ave esea ono i tū le lei, tutoe e le se fulu tolu masina ua avea ma whaasalanga i le whale pui. O ta pena le Universitea o Samoa se whaaloalo mawalunga, o le whae atu leo le whailonga fo mai po le Honorary Doctorate of Letters, i se tasi o ta mai ta imatina ilonga o Samoa i New Zealand mo le tātu utinu, e amana i ailo na sao, i le awa o ina o whanau la vau a Samoa i le Universitea i le pampa ngala. O le fionga i alua maduvau wini Leipen, e peo na si le fia o se tasi o sui le council po le laulau o whaatonu o le Universitea o awa le atunu, mo le iwa tausanga, le ana amante le tausanga i lua fesfurulua, e o atu le tausanga i lua orua tasi. O ia foi o se tamai tai o le atunu na se e le tofi faipule, o le pāle mene o New Zealand mo ni tausanga. I le pepa ua whaalawi lo ai le whaaloalo le Universitea o Samoa, o tā uai o le fionga i alua manuvao Winnie Leipen, na ia tu ua le tofi faipule o New Zealand le masino o Ketopa, o le tausanga i lua fe se fulu na ua tofia, e avea mapule langolango le Universitea Victoria i Wellington i New Zealand. O lona sau i o tātou tangata i New Zealand whaapea tangata Pasifika, o se tasi leo vaenga tā ua i le whaai unga, e whae iai le whaai longa o le Honorary Doctorate of Letters. O ia o se tasi o tangata anu o New Zealand na ia maua le whaai longa tau aloa, a le tupu tamai tai o Peletania, o le Dame Companion of the New Zealand Order of Merit. Manuia le ne yaso, soifua.